السلام عليكم، مرحبا بكم. أزول فلاون، مرحبا بكم في ال showroom تاع VMS Keyway في بجايه. معكم عبد الرزاق بركان، chargé marketing في شركة تاع VMS Industrie. راح نقدم لكم منتوجات تاعنا في سكوتر ولا moto تاع Keeway هذا العام في 2019. Keeway علامة دولية représentée par VMS Industrie في الجزائر. دوكا راح نقدم لكم les modèles تاعنا في la moto. Premier modèle عندنا في ال Joy Ninja la 110 semi-automatique, donc avec un prix très économique. On a plusieurs couleurs. On a fait le rouge, le blanc, le gris. Le deuxième modèle, on a fait le RKCG, donc c'est le moteur تاع 150. هذه ال modèle donc ننصح عليهم اللي حابين يشرو la première moto, sa première expérience، اللي يحبوا يتعلموا السياقه. Donc c'est un modèle très conseillé. Pour le troisième modèle, on a la K-Light 200, donc avec un moteur 200 cm3. C'est une moto اللي خرجت هذا العام، اللي دارت un succès énorme. عندنا plusieurs couleurs، عندنا في ال gris، في le noir، le bleu nuit. Donc c'est une moto وين ننصحوا عليها pour عندها parce que عندها un style vintage néo rétro. فيما يخص scooter، donc عندنا un modèle Logic 150, donc c'est un scooter classique avec différentes couleurs. عندنا في ال noir، في le gris، في le blanc. Donc scooter هذاك اللي عنده la roue كبيرة اللي تساعد في la tenue de route. ال deuxième، فيما يخص ال deuxième modèle في scooter، donc عندنا City Blade avec une coque sportive. Donc City Blade هذاك الموتور تاعو 150. عندنا différentes couleurs تاني، عندنا في ال blanc، في le gris. Donc c'est un modèle اللي تمشى بزاف في الجزائر هذا العام في 2019. Les produits تاعنا في الموديل في la marque Keeway sont garantis 12 شهر ولا 5000 كيلومتر. ثانيا نهضروا لل point اللي très important اللي نهضروا عليها في la pièce détachée وال service après-vente. Donc la pièce, concernant la pièce, elle est disponible au niveau de tout le réseau de distribution تاع VMS, c'est au niveau national. Pour le service après-vente، عندنا كاع les showrooms تاعنا عندهم des services après-vente، يقدروا تماك يروحوا les showrooms تاعنا يقربوا ليهم. Pour le troisième point, donc les produits تاعنا عند VMS, ils sont accessibles au crédit à la consommation. Donc يقدروا يشروهم ب facilité. مادي Moto DZ، مرحبا بكم، يعطيكم الصحة كي جيتونا لل showroom تاع بجاية ومرحبا بكم في أي وقت. انتم تاني مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم عند les showrooms تاعنا ولا les réseaux distribution تاعنا في الجزائر. تقدروا تتصلوا بنا بالارقام تاعنا ولا la page Facebook، تقدروا تبعثوا لنا des messages ولا les réclamations تاعكم، مرحبا بكم. وتقدروا ثاني تزوروا الموقع تاعنا algeria.keeway.com.